kusato shabalala tilonza tenhlupheko yeminyaka phela thina esikhulele kujabulisa wena lana kusatobukwa wena uyimbokotho usikhukhukathi lesifukamela onke manjele aso ngaphandle kwetisola noma singanathi insiba kepha uqinisekisa kuphepha nekondleka kwawo kwale noma uyisa benekunyamalala wabite njalo emabele lapho akhona akhohliwe ngathi nginesifiso sekuthi bonke besimame bafane nawe bese bayasimama konke labakubambako kukhanye nginekubhala lenkondlo kunekutichenya ngebafati labagcina sibinzi bangalingeki kuphela nje imphefumulo lesibusiso lengenaqala yaqatha utiswa yaphephiswa noma timodibida bakhohlwa timbida babita simakadze laba lakuchitha ingadi bathemba ingadlangadla lapho sitha nasigadla ingwenyama yosiganzaya kwala noma senisele nodwa lemiphefumulo la ikhulisa ngeliqiniso timbokotho sibonga lolu thando.